Itu mah namanya lu ngarep. Assalamualaikum. Menuju rumah lu. Ada kemajuan ini sekarang mainannya komputer. Iya dong. Iya. Dengerin lagu tuh. Coba lagi, dicoba lagi. Oh iya. Ini ngerti apa cuman dengerin lagu doang? Nah, kerja kita, Pak, sekarang ini kan zamannya era globalisasi. Iya, gua Iya baru kan? baru lihat lu main-mainin ginian. Jadi kalau kita dagang nih kagak pakai online, ketinggalan. Ketinggalan. Oh, jadi kadang memang kudu pakai beginian ya. Nah, sekarang mah Pak, mau zaman sekarang ini kita punya duit aja nggak bisa belanja. Punya Terus duit maksudnya? Tidak menerima pembayaran tunai. Lah, coba itu. Oh, jadi sistemnya itu online. Online. Lah emang. Jadi duitnya nggak kelihatan gitu. Lah, di transfer. Kalau dari sini bisa dong. Bisa. Oh, pantesan lu lagi utak-atik aja. Memang. Itu kalau yang ada tulisan enternya buat apaan? Hah? Itu yang enter itu ini apa artinya? Ini? Ini enter Ini? ya. Tombol enter. Iya. Enter itu jadi kalau kita, oh, ini menyegerakan pekerjaan. Jadi kalau saya habis ngetik nih, tek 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 tek, biar segera langsung kekirim, tekan enter. Tek, Oh, jadi kalau kalau kita mau belanja juga udah di enter, langsung kekirim ke Kekirim. kita. Nah, menyegerakan. Jadi cepet gitu. Cepat, untuk mempercepat pekerjaan, ketik enter. Kalau misalkan terus misalkan dilambatin, lambat gitu. Kalau dilambatin mah nggak perlu ngetik enter. Cukup kita ngomong. Ngomong gimana maksudnya? Ntar. Ah, lu bisa aja. Kayak Eh, gimana? serius ya? Serius lah, benar. Iya. Lah misalkan, "Min, beli pisang sana." Kalau misalkan enter kan kita buru-buru. Itu mah entar. Lah kita Bukan. Lah dia yang nanyain kagak-kagak aja kaki kalau Iya. main enter. Terus gue kadang-kadang gini di HP gue juga kan kalau pengen ngapa-ngapa itu ada website ya, website ya tulisannya, website ya, website. Oh, sering main, kaki sering main Facebook. Iya, tapi gue nggak bisa lupa. Facebook kan? Iya, soalnya di situ kan ada itu www gitu kan. Apa Nggak tahu. www-nya kurang banyak? Nggak tahu caranya. Jadi begini, Ki. Gimana? Ya, Ki mah dah. Kadang-kadang kalau makan itu, Ki, makanya kudu habis. Lah maksudnya itu www itu artinya Bukan. apa? Nih, kalau kita mau masuk ke dunia internet, apalagi kaki-kaki mau masuk Facebook, Iya. ya kan? Kudu ada kata sandi. Sandinya itu www.blablabla.com.id. Ya iya maksudnya. Kudu ada www-nya kan, aki-aki mau masuk Facebook. Ya. Facebook itu kan pertemanan. Nyari kawan di Lah Facebook. terus artinya apa itu yang www itu panjang Iya, banget? namanya kita nyari kawan, nyari saudara, itu depannya kudu ada w w w w. Artinya? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, Itu bener itu. Lah namanya mau kawan mah kudu salam, Ki. Www wassalam. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ya, lo lah pinter juga ya. Saya Lah, iya. emang saya. Eh, Iya. apa kalau bahasanya? Lah gua. Iya. Lah bener itu ya. Lah kudu nah kan ente masuk Facebook, Ah. mau cari kawan. Iya. Nah, sekarang kita ke rumah orang gua kalau nggak assalamualaikum boro-boro dibukain pintu. Coba pikirin. Bener juga ya. Jadi WWW itu artinya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pantesan selalu kalau ngapa-ngapain lagi itu aja katanya tutul yang www. Nah, Iya. itu. Jadi kalau tutul itu maksudnya itu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Ah, iya. Lah bener tapi ya. Lah, lah. Eh, emang gue baru tahu itu. Ya, makanya belajar mana saya nih. Saya kan kelahiran tahun 80-an. Memasuki dua zaman. Situ kan Ah. kelahiran tahun 50-an. Iya. Nggak ngerti. Kudu nanya sama kita. Gua mah nggak ada. Nah, itulah manfaatnya bergaul sama yang lebih muda, Ki. Jadi biar tahu. Oh, iya. Gitu ngomong-ngomong. Aduh, gua kata. Gua baru tahu dah kalau begitu mah. Pokoknya kalau ada yang wassalamualaikum itu www wassalamualaikum gitu ya. Siapa wae, Ki? Tapi ini, iya. Lah, Eh, itu depan fotonya gambar bini, Ki. Kalau ke SMA nih gambar pemandangan. Ya kan? Itu situ gambar bini. Ya. Sayang amat sama bini. Jadi begini, men, nih kalau gue cerita. Bagaimana? Gua mah kalau misalkan apa namanya? Lo lihat bini gue, ya kan? Semuanya itu urusan di luar bisa kelar. Lo aneh kan? Hebat amat itu. Nah, lu belum nyampe ke situ. Lah. Iya benar. Bininya keren amat itu. Lah, Jadi iya. punya pengaruh kayak begitu bisa membangkitkan. Masalah apa di luar beres pokoknya, masalah gua udah ngeliat. Seberat apapun masalah di Lah, luar iya, nih, beres. asal ngeliat foto bini, Beres. Kelar. Kelar urusan. Lah, Emang masalah terberat Pak Samun yang pernah Bapak hadapin selama hidup apa? Lah kan yang paling berat mah justru kita yang nyelesain urusan bini. Kita takut begini. Lalu juga begitu kali. Iya. Saya sih beda, Iya. beda. Nggak kayak Pak Samaon. Iya. Ya tapi mirip-mirip lah gitu. Itu dompet kayaknya yang kemarin tinggalan lu tinggal di sini ya? Nah ini jadi ini dompet Pak Samaon. Iya. Saya ingat Gua mau nanya. Lah ini. Jadi di pojokan tikungan kemarin tuh saya lagi jalan lah, ini kayak dompet saya buka, saya lihat ada KTP-nya, KTP Bapak. Rencananya saya mau kasihin ntar sore. Lah emang tadi gua kesini juga niatnya gua mau nanyain itu dompet gua ketinggalan apa kagak. Iya. Takutnya kalau jatuh di jalan mah rumah-rumahnya udah ada yang mungut, udah nggak bakalan pulang. Iya. Lah syukur ini masih ada di sini. Iya, Iya kan? makanya saya mau pulangin ke Bapak. Iya. Bapak terima, Bapak cek dulu isinya kurang apa kagak. Ya ini duitnya jadi receh begini, Min. Duitnya 50 ribuan gue. Hah? Duitnya gua punya gua mah cuma 50 ribu gak jadi recehan begitu jadi. Jadi begini, saya mah nggak mau kejadian kayak kemarin-kemarin, Pak. Kenapa? Maksudnya gimana? Pertama, ya. 2 minggu yang lalu saya nemu dompet. Nemu dompet, Iya, terus nemu dompet. lu ambil, Saya ambil, saya buka. Ambil, terus Iya, ya. saya buka isinya Punya siapa? 1 juta. Anak Malaka. Iya. Terus lu apain? Si Cemong. Nah, saya anterin kawan yang punya dompet ke rumahnya, orang deket. Oh, Lah, iya. habis saya anterin nih, dihitung tuh juta. Ah, Iya. duitnya berapa? 1 juta. Lah, pas amat ini, Tong. Iya. Mohon maaf, Tong. Ya gua nggak bisa ngasih lu, nggak ada recehan. Kata dia, duitnya Kata sebenarnya dia. ada berapa? Duitnya 1 juta, 1 juta. Ratusan semua dong. Iya. Udah saya pulang aja ngomong gitu. Nah sekarang semenjak kejadian kayak kemarin, saya nemu dompet bapak nih. Ah, yang ketinggalan sini. Iya, kan duitnya 50 ribu. Iya. Tadi pagi saya tukarin ke tukang warung. Kayak saya recehin. Ya, direcehin maksudnya ngapain? Iya, biar bapak nggak ada alasan kalau bilang sorry ini gua nggak bagi lu, nggak ada recehan. Itu mah namanya lu ngarep. Ngarep kali kalau misalkan ibaratnya udah recehan mah kali dibagi bangsa 20 Lah, ribu. kan kalau misalkan udah 10 ribu dulu nggak mungkin bilang nggak ada recehan. Iya sih. Lah emang, ayo. Tapi- Iya. Ini ngomong-ngomong jam berapa ini? Nah, Edward lu belum sholat duhur ini kan. Lah, saya mau ke masjid dulu lah kalau gitu. Hah? Mau ke masjid. Lah bener lu mau ke masjid? Lah benar, Pak. Lah, tumben ini dari kemarin-kemarin gua ajak-ajak ke masjid, gua tarik-tarik ke masjid, tarsok-tarsok aja. Emang kagak boleh orang tobat? Lah lu mau nyolong sendal kali, bukan mau sholat ya? Apa? Nyolong sendal. Apa sekali lagi? Nyolong sendal. Wow, kan main ya Iya, aja iya. kayak sembarangan Nah, aja iya. kalau ngomong. Pak, Bapak kita berteman udah bertahun-bertahun, Pak. Iya, makanya Udah itu gua semakan, tahu. udah semakan seminum. Itu makanya gua tahu. Lah iya, Bapak jangan ngehina dong. Iya. Masa tiba orang mau taubat dikata menyolong sendal? Ya, sembarangan. Bapak sembarangan, fitnah itu namanya. Ya, segera alhamdulillah dah kalau Lah, bener enak mah. aja saya dibilang mau nyolong sendal. Tiba sendal berapa duit sih? Udah saya beli sekarang keselosin. Iya. Eh, ya udah dah, nimbalin Bapak mah saya jadi Lah itu ngapain sendal pakai diteng-teng, he? Apaan? Itu sendal ngapain diteng-teng dipakai? Jadi begini, kemarin maghrib Ah, saya ke masjid, terus? Nah, ngambil sendal, kekecilan saya mau ngulangin. Ah.